swemu współczuciu i mądrości Twojego poznania, niech zasłonią kontemplujesz do dobra istot. Esencją umysłu oświeconych jest oczem, wielka doskonałość, najwyższa spośród ścieżek, szczyt przygód, sedno wszystkich sygnałów, kluczowych tekstów i tajemnych instrukcji. Naturalnie sam jest stałą na samsari nirwany, złudzenia i wyzwolenia. Dzięki światło i promienie manifestują się w nim monotonowa dwa zasady. Kiedy w pełni rozjaśni się ciemność przesłaniająca umysły istot, rozpoznają one podstawę, pustą i bez źródła i natychmiast realizują ścieżkę, manifestując doświadczenie i zrozumienie, a samsara i nirwana pozwalają się w naturze umysłu. W ten sposób klikają owocu przyjęcia się w przestrzeni podstawy. Do Ciebie, o takich lico przewodników istot, sumienie mądrość jest oddaniem, abyś obdarzył błogosławieństwem inicjacji mnie i wszystkie istoty. Kiedy zostaną przezwyciężone wszelkie zewnętrzne, wewnętrzne i tajemne przeszkody i wyzwolimy się z niewiedzy i niepojęcia bezludnego